Bonjour Eva, Milena et Karine. Dzień dobry. Dzień dobry. Bonjour. Dzień dobry. Bien, donc Eva, aujourd'hui, ta session d'hypnose régressive. Ewo, dzisiaj jest Twoja sesja hipnozy regresyjnej. Karine va entrer en hypnose pour toi aujourd'hui. Karin wejdzie w hipnozę dla Ciebie. Et Milena va nous accompagner avec sa traduction. No a ja będę tłumaczyć. Oczywiście. Heureusement qu'elle est là d'ailleurs. Bien. A merci. Eva, on t'écoute. Quels sont les points de référence que nous allons faire dans ta session aujourd'hui? Więc Ewo, pytanie o Twoje punkty referencyjne. Czym zajmiemy się dzisiaj podczas sesji? Moje punkty to pierwszy punkt to choroba mojego synka, która była dla mnie ogromną traumą. No i z tym wiąże się moja bezradność, poczucie winy i ciągły lęk o niego. Alors, le premier point concerne la maladie de son fils, que pour elle, c'était un grand trauma et que ça provoque chez elle comme le sentiment, la sensation d'impuissance, bezradność, co jeszcze wymieniłaś? Poczucie winy. Le sentiment de culpabilité, elle se sent coupable. I strach. Et la peur, ça provoque de la peur chez elle. Drugi punkt dotyczy relacji z moją mamą. Jakoś zawsze trudno nam było się porozumieć. Le deuxième point est sur la relation avec sa maman, que la relation était très difficile, la communication était très mauvaise et ça influence sa vie. Trzeci punkt to taki mój powtarzający się sen, że uciekam przed czymś, ale jednocześnie jestem bardzo ciężka i nie mogę przed tym kompletnie uciec. Le troisième point est sur un rêve qui se répète. Elle a l'impression dans ce rêve qu'elle est très lourde, qu'elle est en train de courir, de se sauver, mais elle n'arrive pas, il y a toujours quelque chose qui l'attrape. Bien. Trudności z podejmowaniem decyzji. Elle a beaucoup de problèmes à prendre des décisions. Elle se sent très indécise. Dwukrotnie w życiu miałam wrażenie, że dotyka mnie coś niefizycznego. I to było w dzieciństwie i pamiętam, że przed sesją Raz w Jasia. dzieciństwie i raz przed sesją Jasia, tak. Alors, elle aimerait aussi... elle parle aussi de deux situations où elle se sentait touchée par quelque chose qui n'existait pas physiquement. Une fois, ça s'est passé dans son enfance. La deuxième fois, c'était la deuxième fois était juste avant la session de Yash. Jeśli chodzi o moje dolegliwości fizyczne, to powiedziałabym, że to były bóle kręgosłupa i garbienie się. Le point physique, c'est qu'elle a de douleurs dans sa colonne vertébrale et elle se tient courbée, elle couvre son dos. I ostatnie to moje problemy z dziąsłami i to wszystko. Et le dernier point est qu'elle a des problèmes avec ses gencives et c'est tout. I jeszcze może poprosimy o zweryfikowanie Jasia, chociaż ja już to oczywiście powiedziałam. Tak, tak. Czyli możemy zobaczyć jak... Oui, le dernier point qu'on a parlé avant la session pour juste vérifier ce qui se passe avec son fils Yash après la session. Bien. Demande à Eva, Milena, si elle s'est soumise aux essais d'induction. Ewo, Auror pyta, czy wykonałaś testy na indukcję? Tak, ja wykonałam ten test i jakoś nie bardzo mi to wychodziło. Nic nie widziałam, chociaż czułam jakieś takie fajne unoszenie, ale widzieć nie widziałam totalnie nic. Elle dit qu'elle ne voyait absolument rien. Elle sentait seulement une sorte de légèreté de son corps. Elle l'a fait à combien de reprises? Ile razy zrobiłaś test? 2. 2 fois. Ok. Elle ne s'est jamais soumise à l'hypnose auparavant? Czy byłaś kiedykolwiek, miałaś jakiekolwiek sesję hipnozy wcześniej? Nie, nie miałam. Non. Bien.
Donc, Eva, tu peux éteindre ton micro, s'il te plaît. On va démarrer cette session. Ewo, już pewnie tam usłyszałaś, Auror prosi o wyłączenie mikrofonu. Tak, już wyłączam. Super, dziękuję. Ça va comme ça, Aurore? Ça va comme ça, oui. Ok. Bien. Karine, je vais compter maintenant à l'envers. De 5 à 1. Pendant que je compte, tu vas sentir ton corps qui se détend et qui devient de plus en plus lourd. Ça. 4. Tout ton corps s'enfonce. Profondément. 2. Et 1. Maintenant, Karine, je vais compter de 1 à 3. Pendant que je compte, tu vas te mettre en contact télépathique avec Eva. À 3, tu seras en contact avec elle. Ça y est. 1, bien. Dis-moi, comment est-ce que tu la vois, Karine? Powiedz mi, jak ją widzisz? Je la vois, elle est là à côté, mais depuis le début, je vois un enfant sur une espèce de grand élastique qui fait un peu balançoire. Widzę ją jakby tuż obok, ale też od początku widzę dziecko, które huśta się na takim jakiejś gumie. Bien. Je te demande maintenant d'absorber l'immunité de cette présence devant toi, de reconnaître son ADN et de nous dire l'agit d'Eva.
I proszę Cię, żebyś zaabsorbowała informacje tego, co widzisz przed sobą i żebyś potwierdziła, czy to jest na pewno Ewa. J'ai pas tout compris, ça a coupé. Hein. Nie zrozumiałam wszystkiego, bo coś przerwało. Ça a coupé chez toi aussi, Milena? Oui. Étrange. Bien. Absorbe l'information génétique de cette forme devant toi et dis-moi s'il s'agit d'Eva. Zaabsorbuj informacje genetyczne tego, co jest przed Tobą i potwierdź, czy to jest Ewa. Tu m'as entendu Oui, clairement? oui, c'est Eva. Tak, to Ewa. Oui. Bien. Comment est-ce que tu la vois, Karine? Jak ją widzisz? Je la vois dans un coin, je la vois en colère avec les poings serrés et recroquevillée, assise et recroquevillée. Ja ją widzę w jakimś kącie, że ona tam siedzi, jest wściekła i ma takie zaciśnięte pięści. Que fait l'enfant à ses côtés? Co robi to dziecko obok niej? L'enfant lui tend les bras. Dziecko wyciąga do niej ramiona, ręce. Demande à Eva de regarder l'enfant dans les yeux et nous Poproś dire Ewę, si elle le reconnaît. Pardon. żeby spojrzała dziecku prosto w oczy i powiedziała, czy je rozpoznaje. Elle le voit pas. L'enfant est là à vouloir communiquer et elle le voit pas. C'est comme s'il était sur un plan différent. Dziecko ją widzi, jakby chce z nią komunikować, ale ona go nie widzi, jakby ona była w innym planie, Bien. w innym wymiarze. Tu vas utiliser l'ADN d'Eva pour voir s'il s'agit de son fils, Yash. Więc wykorzystaj DNA Ewy, żeby sprawdzić, czy to jest jej syn Jaś. Oui, oui, c'est lui. Tak, to on. Tu me dis que l'enfant la voit, mais qu'elle ne le voit pas? Więc Oui. mówisz, że dziecko widzi ją, a ona nie widzi jego? Tak. Bien. Demande à Eva maintenant si elle nous laisse travailler sur elle et pour elle dans cette session, Karine. To zapytaj teraz Ewy, czy pozwala nam pracować ze sobą i nad sobą podczas tej sesji. Oui. Tak. Bien. Regarde son corps énergétique d'abord, à part cette colère. Comment Oprócz tej wściekłości, którą widzisz w jej ciele, co jeszcze widzisz? Jak widzisz jej ciało? Je la vois les mains jointes comme ça, Widzę, że masz ręce zaciśnięte, tak? mais les poings, mains jointes, mes poings serrés hein, Aha, et zaciśnięte. dans une bulle. I w jakiejś kuli. cette bulle est sa création? Czy ta kula jest jej własną kreacją? Est-ce qu'il s'agit de son énergie? Czy chodzi o jej energię? Non, j'ai pas l'impression. Nie, wydaje mi się, że nie. Bien. Maintenant, tu vas dire à Eva que tu vois son fils, toi, à côté d'elle. To teraz powiedz Ewie, że ty widzisz jej syna obok niej. Elle dit c'est pas possible. Ona mi mówi, to niemożliwe. Pourquoi est-ce que ce n'est pas possible? Dlaczego to niemożliwe? Elle dit il n'existe pas, c'est mon imagination. Ona mówi, on nie istnieje, to moja wyobraźnia. Bien. Tourne-toi vers l'enfant maintenant, Yash. To teraz odwróć się do Jasia, do dziecka. Ok. Demande à Yash comment il se sent. Zapytaj Jasia, jak się czuje. Il pleure. On płacze. Demande-lui s'il se souvient de moi. Zapytaj go, czy on mnie pamięta.
Il dit oui. Mówi, że tak. Est-ce que tu me laisserais parler directement avec Yash? Czy pozwolisz mi porozmawiać bezpośrednio z Jasiem? Tak. Bien. Alors laisse-moi avec Yash. To zostaw mnie z Jasiem. Yash, Oui. Tak. Yash, comment est-ce que tu te sens? Jak się czujesz, Jasiu? Tout triste. Smutny. Qu'est-ce qui te rend triste? Comment s'est créée Co cette sprawia, tristesse? co sprawia, że jesteś smutny? Jak się wykreował ten smutek? Maman me voit pas. Je fais des signes, mais elle me voit pas. Mama mnie nie widzi, ja jej daję sygnały, a ona mnie nie widzi. Est-ce que tu sais, toi, pourquoi ta maman ne te voit pas? A ty wiesz, dlaczego twoja mama cię nie widzi? Elle croit que j'existe pas, mais je suis bien là. Ona nie wierzy w to, że istnieje, ale ja jestem tam. Tu te souviens quand on s'est parlé la dernière fois? Pamiętasz, kiedy ostatnio rozmawialiśmy? Oui, quelque chose. Coś sobie przypominam, tak. Ta maman est inquiète parce que tu continues de faire des crises d'épilepsie relativement violentes. Twoja mama się martwi, ponieważ ciągle masz ataki padaczki dość silne. Peux-tu me dire, Yash, s'il y a une cause ésotérique à cette épilepsie qui persiste? Czy możesz mi, Jasiu, powiedzieć, czy jest jakaś przyczyna ezoteryczna tej epilepsji? Je me rends pas compte, je vois pas. Nie wiem, nie widzę. Pas compte de quoi exactement? Z czego nie zdajesz sobie sprawy? C'est ce que tu dis. Z tego, o czym mówisz. Bien, laisse-moi maintenant avec Karine. Zostaw mnie z Karin. Karine, déconnecte-toi Oui. de Yash. Rozłącz się z Jasiem. Demande à Yash s'il nous laisse travailler pour lui dans cette session, Karine. Zapytaj Jasia, czy pozwala nam pracować nad sobą podczas tej sesji. Ok. Tak. Maintenant qu'il nous a donné sa permission, tu peux absorber l'information tout autour de Yash. Ponieważ dał nam swoje przyzwolenie, więc możesz pozbierać informacje, które znajdują się wokół Jasia. Peu importe s'il est conscient ou pas. Nie ma Ok. znaczenia, czy on jest świadomy, czy nie. Dobrze. Maintenant, Karine, tu vas regarder Yash à la fin de la session que nous avons fait pour lui il y a quelques semaines. Moi. To zobacz Jasia, kiedy zrobiliśmy dla niego sesję parę miesięcy temu. Na koniec tej sesji. Quand tu es dans cette scène, tu me le dis. Kiedy będziesz w tej scenie, powiedz mi. Ok. Comment vois-tu Yash à la fin de cette session? Jak widzisz Jasia na koniec tej sesji? Je le vois allongé. Widzę, że leży. Énergétiquement, comment le... A energetycznie go widzisz? Sous lui, il y a une espèce de quelque chose qui le traîne. Jakby pod nim było coś, co go jakby ciągnie. Regarde de quoi il s'agit. Zobacz, co to jest. C'est quelque chose de plat, de fin, sur lequel est posé l'enfant. To jest coś płaskiego, bardzo cienkiego, na czym leży dziecko. Et en fait, avant que tu m'envoies dans cette scène-là, je le voyais dans une espèce de bulle, mais en forme de goutte.
et je voyais cette bande en fait qui l'entourait, qui le recroquevillait. Zanim wysłałaś mnie do tej sceny, ja widziałam go w takiej jakby kuli, ale przypominającą krople i to coś jakby go też tam pokrywało. Donc tu le vois à la fin de la session avec cette plaque fine sous lui, c'est cela? Więc Ouais. widzisz go na koniec sesji z taką jakby plakietką pod nim. Mhm. Oui, sauf qu'il est à plat. Tak, tylko że on jest jakby na płasko. Bien. Tu as et tu disposes de la volonté de Yash dans cette session. Masz i możesz się posługiwać wolą Jasia w tej sesji. Donc Ok. tu vas toucher cette plaque fine et me dire de quoi il s'agit. Więc dotkniesz tej płytki, plakietki i powiesz mi o co chodzi. Ça ressemble à des câbles comme ces gros câbles qu'il y a dans les ordinateurs, qui sont collés les uns aux autres. To przypomina takie kable jak od komputera, który jeden do drugiego jest przyklejony. Pourquoi cette plaque a échappé ressenti du télépathe? Dlaczego telepata nie widział tej plakietki, tej płytki? Je sais pas. Nie wiem. Bien. Dis à Yash dans cette même scène d'appeler le responsable de cette plaque. Powiedz Jasiowi, żeby zawołał odpowiedzialnego za tą płytkę. Qui se présente? Kto się pojawia? Ça fait une masse noire qui au bout. Jakaś czarna masa. Touche cette masse, absorbe son ADN et reconstruit sa forme originelle. Dotknij tej masy, pobierz jej DNA i zrekonstruuj jej formę oryginalną. Ça a une tête de crocodile, mais avec le bout beaucoup plus large, avec une... To ma głowę krokodyla, tylko znacznie większą. Tu me laisses parler à Yash une fois à nouveau dans cette même scène? Pozwolisz mi porozmawiać z Jasiem, ale w tamtej scenie? Oui. Bien, laisse-moi avec Yash. Yash, tu m'écoutes? Tu m'entends? Słyszysz mnie? Tak. Tu te souviens, dans cette session, je te disais de suivre toutes mes instructions. Pamiętasz, w tamtej sesji prosiłam Cię, żebyś wykonywał wszystkie moje instrukcje. Oui. Tak? Et tu avais fait dans cette session un excellent travail. I wykonałeś wspaniałą pracę. Merci. Dziękuję. Il semble pourtant qu'il y ait encore quelque chose avec toi. Ale zdaje się, że jest jeszcze coś przy Tobie. Ah oui. Tak. Est-ce que cette chose est responsable de tes crises d'épilepsie, les favorise? Czy to coś wzmacnia albo wywołuje Twoje ataki epilepsji? Possible. To możliwe. J'ai besoin que tu sois parfaitement sûr, que tu regardes. Ja potrzebuję, żebyś był pewny, żebyś to sprawdził. Ton esprit connaît déjà la réponse, Yash. Twój umysł już zna odpowiedź, Jasiu. Mais je sais pas, je me sens bien, moi je glisse. Ale ja nie wiem, ja się czuję dobrze, ja się ślizgam.
Est-ce que tu te sens bien quand tu sens ton corps pris par une convulsion? Czy czujesz się dobrze, kiedy twoje ciało jest w konwulsjach? Je sais pas si on appelle ça comme ça. Nie wiem, czy to się tak nazywa. Bien. Ta maman est préoccupée par ton état. Tes parents sont préoccupés par ton état. Twoja mama, twoi rodzice bardzo przejmują się twoim stanem. Ton corps va grandir, Yash, et il serait qu'il grandisse sainement. A twoje ciało będzie rosło i zależy nam, żeby rosło zdrowo. Tu peux décider bien sûr de rester malade. Moi, je, Oczywiście możesz zadecydować, żeby pozostać chorym. O, tu as dit quelque chose? Que souhaites-tu faire, Yash? Co chcesz zrobić, Jasiu? Rester malade? Pozostać Opa. chorym? Czy nie? moi, je veux faire plaisir à ma maman. Ja chcę sprawić przyjemność mojej mamie. Ta maman ne compte pas. Twoja mama się w tym nie liczy. Est-ce que tu as envie de te faire plaisir à toi, d'améliorer ta condition de vie? Czy chcesz sobie sprawić przyjemność i poprawić własne warunki życia? Oui, Tak. Tu te souviens de toutes ces instructions que je t'avais dictées précédemment? Czy pamiętasz wszystkie instrukcje, które ci podyktowałam wcześniej? oui, oui, ça me revient. Tak, to wszystko do mnie wraca. Bien, Yash. Regarde dans ton corps maintenant et dis-moi s'il y a une connexion avec cette plaque, cette forme, cette entité. To teraz zobacz do swojego ciała i powiedz mi, czy jest jakieś połączenie z tą płytką, czy z tym bytem. Regarde ton corps. Zobacz swoje ciało. C'est sous mes fesses. To jest pod moimi pośladkami. Comment est-ce que tu te sens, Il y a un toi, truc- avec cette plaque sous les fesses? Jak ty się czujesz z tą płytką pod twoimi pośladkami? Je glisse, c'est rigolo. To jest zabawne, bo ja się na tym ślizgam. Tu glisses où exactement? A dokąd się na tym ślizgasz? Ça descend, ça descend, ça descend. Na dół, na dół, na dół. Ça ne s'arrête jamais? To się nigdy nie zatrzymuje? Des fois, je remonte. Czasami z powrotem wracam na górę. Tu trouves ça plaisant? I uważasz, że to jest zabawne? Oui, des fois, c'est assez drôle. Tak, czasami tak. Pourquoi c'est drôle? Dlaczego to jest śmieszne? Parce que ça va vite. Bo to bardzo szybko idzie. Est-ce que tu te sens bien dans ces mondes où tu atteins ces vitesses? Czy ty czujesz dobrze w tamtym świecie, gdzie jest taka prędkość? Je sais pas, j'attends. Nie wiem, czekam. Tu n'as pas la sensation, Yash, d'aller trop vite dans ce monde physique par rapport à ceux qui t'entourent? Nie masz wrażenia, że przemieszczasz się za szybko w stosunku do tego, co cię otacza? Je sais pas, je me rends pas compte. Nie wiem, nie zdaję sobie z tego sprawy. Ce que je te propose, c'est reprendre le contrôle de ton temps et de ton corps. To, co ci proponuję, to żebyś znowu przejął kontrolę nad swoim czasem i swoim ciałem. D'accord, je veux bien essayer. Dobrze, chcę spróbować. C'est très simple. Il suffit que tu le veuilles, Yash. To bardzo proste, wystarczy, że tego zechcesz. D'accord, je vais t'écouter. Dobrze, będę cię słuchał. Bien. C'est très simple. Maintenant, tu vas dire cette entité, celui qui possède cette plaque,
tous ces câbles, de se placer devant toi. To bardzo proste. Powiedz temu bytowi, do którego należy ta płytka, te kable, żeby stanął przed tobą. Quand il sera devant toi, tu me le dis. Kiedy będzie przed tobą, powiedz mi. Il me fait peur. Teraz się go boję. Où est-ce que tu sens cette peur dans ton corps? Gdzie czujesz ten strach w swoim ciele? Vers mon cœur. W okolicach mojego serca. Bien. Tu vas ouvrir un portail, une petite porte dans cet infini autour de toi. Otworzysz mały portal w tej nieskończoności wokół ciebie. Avec le doigt. Swoim palcem. Quand tu l'auras fait, tu me le dis. Kiedy to zrobisz, powiedz mi. Ok. Już. Tu vas plonger tes mains maintenant dans ton corps. Récupérer toutes ces peurs et les placer dans cette petite porte. A teraz włożysz swoje ręce w swoje ciało, wyciągniesz cały ten strach i wyrzucisz go do tego portalu. Ça y est. Już. Maintenant, j'ai vu qu'il y avait de la tristesse également dans ton corps. Wiem, że miałeś w sobie smutek. Oui. Tak. Où est cette tristesse, Yash? Gdzie jest, Jasiu, gdzie jest ten smutek? Dans mon ventre et dans ma cuisse. W moim brzuchu i w moich udach. Plonge de nouveau tes mains dans ton corps et enlève cette tristesse et tu la jettes dans cette petite porte. Więc znowu włóż ręce, wyciągnij to wszystko i wyrzuć do tego portalu. Ok. Dobrze? Est-ce qu'il y a de la colère dans ton corps? Czy jest złość w twoim ciele? Un peu. Troszkę. Bien. Tu fais la même chose avec ta colère. Tu la jettes dans la porte. Więc zrób to samo ze złością, wyrzuć ją tam. D'accord, je m'en débarrasse. Dobrze, pozbywam się tego. Comment est-ce que tu te sens maintenant? Jak się teraz czujesz? Plus léger. Lżejszy? Est-ce qu'il y a encore quelque chose de déplaisant dans ton corps? Une émotion déplaisante? Czy jest jeszcze jakaś nieprzyjemna emocja w twoim ciele? J'ai toujours quelque chose sous mes fesses qui me gêne. I ciągle jest coś pod moimi pośladkami, co mi przeszkadza. Bien. Maintenant, ferme cette petite porte. Elle doit disparaître. To teraz zamknij ten portal i on ma zniknąć. D'accord. Dobrze? Bien. Maintenant, dire à cette entité qui est devant toi d'enlever ce qu'il y a sur tes fesses. To teraz powiedz temu bytowi, który jest przed tobą, że ma wyciągnąć to, co jest pod twoimi pośladkami. Ne veut pas. Nie chcę. Tu Il ordonnes s'accroche. To jest przyczepione. et Rozkaż. il l'enlève. C'est aussi simple que ça, Yash. To jest bardzo proste. Ty rozkazujesz, a on to zdejmuje. Ça y est, c'est tout parti. Już wszystko zostało wyjęte. Dis-moi s'il y a encore quelque chose dans ton corps ou sur ton corps qui ne t'appartient pas. To powiedz mi teraz, czy jest coś jeszcze w twoim ciele, co do ciebie nie należy. J'ai un truc autour du cou qui me gêne, qui me Mam serre. coś wokół szyi, co mi przeszkadza, co mi się zaciska. Dis-lui aussi de retirer ce qui t'oppresse le cou. Powiedz, żeby wyciągnął też to, co zaciska się na twojej szyi. Ok. Dobrze. Regarde à nouveau ton corps et dis-moi s'il y a encore quelque chose dans ton corps qui ne t'appartient pas. Zobacz jeszcze raz swoje ciało i powiedz mi, czy jest jeszcze coś, co nie jest twoje. C'est bon. Już dobrze.
Maintenant, Yash, il faut que tu gardes à l'esprit qu'à un moment donné, tu as donné ton accord à cette entité pour être avec toi. Teraz, Jasiu, musisz pamiętać, że był taki moment, w którym to ty przyzwoliłeś temu bytowi, żeby był z tobą. Toutes Mais je ces lui ai rien choses, demandé, moi. toutes ces choses qui s'approchent de toi ont une incidence ensuite dans ta réalité physique. Ale ja go o nic nie prosiłem. Wszystko, co zbliża się do ciebie na poziomie ezoterycznym, ma później wpływ na twoje ciało fizyczne. Peu importe quand tu as donné ton accord et comment tu l'as donné, Nie ma znaczenia, kiedy i jak dałeś przyzwolenie. est-ce que tu souhaites renoncer maintenant à cet accord et reprendre le contrôle de ton corps? Czy chcesz teraz anulować to przyzwolenie i wziąć kontrolę nad swoim ciałem? Tu dis que je serais mieux hein, sans cet accord. Bo będę się czuł lepiej bez tej zgody. Je te fais confiance, d'accord. Ufam ci, dobrze. Bien, alors renonce à cet accord maintenant. Więc anuluj to przyzwolenie. C'est fait. Już. Maintenant, dis à cette entité, Yash, de partir définitivement. Dis-lui que tu ne veux plus la voir. To teraz powiedz temu bytowi, że ma całkowicie opuścić cię, że nie chcesz go już więcej widzieć. Elle est partie? Ok. Odszedł? Oui. Tak. Oui. Bien. Oui. Maintenant, nous allons jouer à un jeu. To teraz się w coś pobawimy. Tu vas ouvrir une nouvelle porte. Otworzysz nowy portal. Ok. Et quand tu vas ouvrir cette porte, tu vas être capable de regarder ton futur. I kiedy otworzysz ten portal, będziesz mógł zobaczyć swoją przyszłość. Dans ce futur, il n'y a plus d'interférence, plus personne qui vient te proposer des glissades. I w tej przyszłości nie ma żadnej ingerencji, nikogo, kto by znowu ci proponował jakieś zjeżdżanie. Dans ce futur, Yash, ton corps éthérique crée son espace, un merveilleux espace de création. I w tej przyszłości twoje ciało eteryczne kreuje sobie swoją własną wspaniałą przestrzeń. Tu es le roi de cet espace. A ty jesteś królem tej przestrzeni. Et tu peux t'inventer des manèges les plus hauts du monde. I możesz sobie wymyślić ślizgawki najwyższe na świecie. Tu n'as besoin de personne pour créer. Bo nie potrzebujesz nikogo, żeby kreować. Est-ce que cela te plaît? Czy to ci się podoba? Ah, mais ça me plaît ce que tu me dis, ça me plaît. Tak, bardzo, bardzo mi się podoba, co mówisz. Tout en maintenant cet espace de création, ton espace de création, regarde ta vie physique maintenant. To teraz, czy w tej przestrzeni, która należy do ciebie, zobacz swoje ciało fizyczne. Oui. Tak? Est-ce que ton corps souffre d'épilepsie? Czy twoje ciało cierpi na epilepsję? Je me vois assis et bien, tranquille. Widzę siebie spokojnego. Jak siedzę, jestem spokojny. Bien, maintenant, Yash, Karine. To teraz zostaw mnie z Karin. Karine, Oui. comment est-ce que tu te sens?
Bien, Karin, jak się czujesz? Dobrze. bien. Comment est-ce que tu vois Yash? I jak widzisz Jasia? Je le vois léger. Je le vois léger. Widzę go lekkiego. Bien. Regarde-toi son futur, Karine, et dis-moi si ces crises d'épilepsie vont diminuer. To teraz ty zobacz jego przyszłość i powiedz mi, czy jego ataki epilepsji się zmniejszą. Je le vois pas convulsé. Hein. Nie widzę, żeby miał konwulsję. Bien. Dobrze. Maintenant, tu vas dire à Yash de rester là. To teraz powiedz Jasiowi, żeby tam został. Lui, s'il est d'accord pour D'accord. assister au travail que va faire sa maman. I zapytaj, czy będzie obecny przy pracy, którą wykona jego mama. Oui, il est content. Il est Tak. content de rester et de voir tout ça. Tak, jest zadowolony, że będzie mógł asystować i zobaczyć to wszystko. Commencer le travail avec Eva. Je veux que tu partes seul à nouveau dans cette session que nous avons effectuée pour Yash. Więc zanim zaczniemy z Ewą, chcę, żebyś sama poszła do tej sesji, którą żeśmy zrobili z Jasiem. Quand tu y es, tu me le dis. Kiedy tam będziesz, powiedz mi. Oui. Mhm. Tout en absorbant l'information contenue dans cette session, elle est partout dans cette scène. Absorbując informację, która jest wszędzie w tamtej scenie, J'ai besoin de savoir ce que capte, ce que filtre la ou le télépathe et pourquoi cette information lui a échappé. muszę wiedzieć, co filtrowało telepatę i dlaczego ta informacja uciekła. Que vois-tu? Je vois la personne qui canalise et je sais pas trop le décrire. Ça fait comme des langues. Je sais pas le décrire. Nie umiem tego opisać. Widzę osobę, która robiła channeling i jakby coś było. D'où viennent ces langues exactement? I skąd pochodzą te takie języki? C'est comme s'il y avait une information, voilà, une espèce d'entonnoir qui est absorbée, hein, mais qui se limite. Voilà, qui se limite. To tak jakby informacja przychodziła i formowała coś takiego i się jakby limitowała, ograniczała. Par qui est limitée l'information? Par la télépathe ou par autre chose? Ale kto ogranicza informację, telepata czy coś innego? Je pense que c'est autre chose. La télépathe, je la vois bien, je la vois comme elle doit être. Myślę, że to coś innego, bo telepatę widzę bardzo dobrze. Telepata jest tak, jak powinien być. Regarde l'information qui circule entre Yash et la télépathe. Zobacz informację, która przepływała między Jasiem a telepatą. Est-ce que Yash bloque le flux d'informations? Czy Jaś blokował przepływ informacji? Alors je vois le canal entre les deux. Hein. Więc ja widzę kanał między nimi dwoma. Comment le vois-tu? De la Jak to télépathe, widzisz? c'est clair. De la télépathe, c'est clair. Od strony telepaty to jest przejrzyste. D'où vient le blocage alors? D'où vient cette filtration intensive? Więc skąd pochodzi blokada, ten filtr? Je pense que ça vient de derrière
l'enfant. Myślę, że to pochodzi od czegoś, co jest za dzieckiem. Parce que je vois bien la connexion entre les deux. De la télépathe, c'est vraiment clair, mais de l'enfant, c'est comme comprimé, mais derrière lui. Bo widzę bardzo dobrze tą komunikację, ten kanał między nimi. Od strony telepaty jest wszystko jakby otwarte i przejrzyste, ale jakby coś z tyłu dziecka blokowało. Cette chose qui comprime l'information, est-ce qu'elle est toujours avec Yash en ce moment, en 2017, au jour d'aujourd'hui? Czy to coś, co jakby ograniczało informacje, jest ciągle z Jasiem dzisiaj, w 2017? Ça me renvoie à cette bande sur laquelle il glissait. To mnie odsyła do tego, na czym on się ślizgał. Où est cette bande maintenant? Gdzie jest ta warstwa? Il n'est plus dessus. Już na niej nie jest. Est-ce que tu la vois encore? Ale czy to jeszcze widzisz? Non. Nie. Bien. Maintenant, allons voir Eva. To teraz idźmy zobaczyć Ewę. Demande-lui si elle voit son fils ou pas. Zapytaj ją, czy widzi swojego syna, czy nie. Oui, elle le voit là. Tak, widzi go. Elle n'a plus la colère, je la vois attentive. Już nie ma w sobie tej złości, tylko widzę, że jest uważna. Quand exactement a disparu sa colère? Regarde. Kiedy dokładnie zniknęła jej złość? Zobacz. Au moment où l'enfant a pris conscience que cette bande n'était pas un jeu, que c'était pas gentil. W momencie, kiedy dziecko nabrało świadomości, że to, na czym się ślizgało, nie było niczym dobrym. Bien. Eva nous a parlé d'un grand trauma causé par la maladie de son fils, par cette nouvelle de maladie. Ewa nam opowiadała, że choroba jej dziecka jest dla niej traumą. Demande-lui si dans son corps, elle sent ce trauma. Zapytaj ją, czy w swoim ciele odczuwa tę traumę. Elle me montre sa poitrine. Pokazuje mi swoje piersi. Bien. Quand tu l'as vue au début de cette session, Karine, tu la voyais comme entourée d'une bulle, n'est-ce pas? Oui. Na początku tej sesji widziałaś, że była otoczona jakąś kulą. Est-ce que cette bulle est Tak. toujours là? Czy ta kula ciągle tam jest? Non. Nie. Quand a-t-elle disparu? Kiedy ona zniknęła? Au moment où elle a pu voir son fils. W momencie, kiedy mogła zobaczyć swojego syna. Quand la bande a été enlevée. Kiedy ta warstwa, po której się ślizgał, została usunięta. Bien. Tu vas entrer dans une de ces scènes où il y a encore autour d'elle cette bulle. To wejdź do takiej sceny, kiedy jeszcze wokół niej ciągle jest ta kula. Entrant dans cette scène, tu vas figer cette scène. I kiedy wejdziesz do tej sceny, zastopuj ją. Tu Ok. vas poser tes deux mains sur cette enveloppe autour d'Eva. Położysz obie dłonie na tym, co pokrywa Ewę. Absorber toute Voyez? l'information de cette bulle Zaabsorbujesz całą informację z tej kuli et me dire toutes les informations qui te parviennent sur cette bulle. i podasz mi wszystkie informacje, które ci przychodzą na jej temat, tej kuli. Ce qui me vient, c'est que toute la frustration, la colère, la peur, en fait, nourrissait cette bande. To, co mi przychodzi, to to, że cała frustracja, jej złość i jej strach jakby żywiły tę warstwę Tu veux dire que Je la- toutes je la vois les les- émotions à basse takimi fréquence rękami. d'Eva nourrissaient directement cette bande sous l'enfant? Poczekaj, Oui, czyli c'est- mówisz mi, że Oui. wszystkie te emocje na niskich częstotliwościach żywiły tą warstwę, która była pod dzieckiem? Tak.
Oui, puisque je la vois comme ça, les mains jointes, mais les poings serrés, hein, et comme ça, en priant et avec toute la colère, la frustration et le lien avec cette bande dans laquelle était entouré son fils. Ja ją widzę z rękami dokładnie tak i tak jakby była w takiej modlitwie przez tę całą złość jakby to właśnie żywiło tamto, po czym ślizgał się Jaś. Dis à Eva d'appeler toutes les entités qui sont connectées à elle. Powiedz Ewie, że ma zawołać wszystkie byty, które są połączone z nią. Dis-moi si quelqu'un se présente. I powiedz mi, czy ktoś się pojawia. J'en ai un. Widzę jednego. Quelle apparence a-t-il? Jak wygląda? Alors, il ressemble à... Il a des ailes, Ma skrzydła, mais des ailes en peau ale ze skóry. comme ces oiseaux préhistoriques là. Jak te ptaki prehistoryczne. Avec un long bec. I ma długi dziób. Est-ce qu'il s'agit de la même entité qui était avec Yash ou d'une autre? Czy chodzi o ten sam byt, który był z Jasiem, czy to jakiś inny? Je pense que c'est lié, hein, c'est lié. Hein. Myślę, że to jest powiązane. Ce sont des entités qui collaborent entre elles? Oui. Więc to są byty, które między sobą współpracują? Tak. Bien. Oui, parce qu'il y avait un nuage et il y en avait d'autres, c'était pas la seule. Tak, bo tam jakby była taka chmura i w tej chmurze jest ich więcej. Bien. Tu vas dire à Eva maintenant de t'emmener au moment où cette entité s'est approchée d'elle pour la toute première fois. To teraz powiedz Ewie, żeby zaprowadziła cię do momentu, w którym weszła w kontakt z tym bytem po raz pierwszy. Allons dans cette scène, à ce moment précis. Idźmy do tej sceny, do tego konkretnego momentu. Où es-tu? Gdzie jesteś? Je vois une forme. Je suis sur l'eau, hein. Sur l'eau, sur quelque chose qui flotte sur l'eau. Hein. Jestem na czymś, co jakby płynie na wodzie. Où est Eva? C'est un bateau. Gdzie jest Ewa? To jakiś statek. Eva est sur le bateau. Ewa jest na statku. A-t-elle un corps On d'homme dirait- ou de femme? Czy ona jest mężczyzną, czy kobietą? On dirait un bateau de pirate. Chciałoby się rzec, że to jakiś statek piratów. A-t-elle un corps d'homme ou de femme? Czy jej ciało jest męskie, czy żeńskie? To mężczyzna. Quel âge semble-t-il avoir? Ile ma mniej więcej lat? Je dirais la trentaine. Jakieś 30. En quelle année sommes-nous? W którym jesteśmy roku? 1778. W 1778. Que fait cet homme sur ce bateau? À quoi se dédie-t-il? Zajmuje się ten mężczyzna na tym statku. Co tam robi? Je le vois qui dirige son bateau. Widzę, że on steruje tym statkiem. Combien d'hommes y a-t-il sur ce bateau? Ile jest mężczyzn na tym statku? Beaucoup. Dużo. Où va ce bateau? Dokąd płynie ten statek? Piller d'autres cargaisons. Żeby kraść. Bien. Tu vas avancer maintenant dans cette scène jusqu'à un moment important. To idź w tej scenie do ważnego momentu. Ok. Dobrze. Que se passe-t-il? Co się dzieje? Je vois un autre bateau beaucoup plus gros que le Widzę bateau pirate. Widzę inny statek, znacznie większy od tego, który należy do piratów. Quel type de bateau s'approche? I jaki typ statku się zbliża?
quelque chose de beaucoup plus gros, beaucoup plus imposant, qui arrive comme de nulle part. To jest znacznie, znacznie większe, jakby przypływało znikąd, albo z nie wiadomo skąd. Continue. Ils ont été surpris et se sont fait attaquer. Hein. Oni byli zaskoczeni i zostali zaatakowani. Avance. Idź do przodu. Mais ce bateau, c'est pas normal. On dirait un bateau beaucoup plus moderne que ce bateau pirate. C'est pas un... Ale ten statek nie jest całkiem normalny. On wydaje się być dużo bardziej nowoczesny niż ten statek, który należy do piratów. Pendant que tu vois Eva sous les traits de ce pirate, où est son corps physique? Kiedy widzisz Ewę pod postacią tego pirata, gdzie znajduje się jej ciało fizyczne? Regarde. Zobacz. Je le vois qui s'accroche pour pas tomber. Ja widzę, że się przytrzymuje, żeby nie upaść. Il est dans ce bateau? Ale jest na tym statku. Oui, ce qui sert pour diriger le bateau, il s'accroche pour pas tomber. Hein. Tak, przytrzymuje się tego koła, którym steruje steru, żeby nie upaść. Continuons d'avancer dans cette scène. Więc kontynuujemy w tej scenie. Je vois à un moment donné le corps qui va tomber, mais il y a quelque chose qui vole et qui l'attrape. Widzę w którymś momencie, że jej ciało upada i jest coś, co przylatuje i ją chwyta. Le corps tombe du bateau? Więc ciało wypada ze statku. Tak. Pourquoi tombe-t-il du bateau? Que se passe-t-il? Co się takiego dzieje, że ciało wypada ze statku? Parce que le bateau est comme coupé en deux hein, et il fait naufrage. Tak jakby statek został przełamany na pół i zaczął tonąć. Est-ce que ce pirate qui est Eva meurt en tombant dans l'eau? Czy ten pirat, który jest Ewą, umiera w wodzie? Son corps physique, oui. I jego ciało fizyczne tak. Qui l'attrape? Kto ją przechwytuje? Cet autre bateau qui n'est pas de la même époque, il y a des choses qui sortent et qui volent et qui, au moment où il tombe, attrapent le corps. Mais... Coś z tego innego statku, który nie jest z tej samej epoki. Wychodzi coś z niego i w momencie, kiedy wpadł do wody, pochwytuje ją. Regarde ce qui est attrapé. Est-ce qu'il s'agit du corps physique ou de la partie subliminale? Zobacz, co zostało schwytane. Czy chodzi o ciało fizyczne, czy część subtelną? C'est la partie subliminale. To ta część subtelna. Bien. Donc, nous allons remonter le temps et aller au moment où cette entité s'approche du corps physique de ce pirate qui est Eva. Więc cofamy się w czasie do tego momentu, kiedy ten byt, to coś zbliża się do ciała tego pirata, który jest Ewą. Est-ce qu'il s'agit de la première contact entre cette entité et Eva? Czy chodzi o pierwszy kontakt, jaki miała Ewa z tym czymś? Non, j'ai l'impression qu'il le reconnaît. Nie, wydaje mi się, że ona go rozpoznaje. Bien, dis à Eva de nous emmener à la première fois, au tout premier contact subliminal entre cette entité et elle. Więc powiedz Ewie, żeby nas zaprowadzić do pierwszego subtelnego kontaktu, jaki odbył się między nią a tym czymś, tym kimś. En fait, il y a un lien entre les deux parce que quand cette entité est venue prendre la partie subliminale d'Eva, Jest jakaś więź między nimi, bo kiedy ten byt przeszedł po część subtelną Ewy, pour elle, c'était comme une des retrouvailles avec une femme. dla niej to było tak, jakby nas spotkała się z jakąś kobietą. Et quand Eva me renvoie à la première fois, à la première rencontre de cette scène-là, I kiedy Ewa wysyła mnie do pierwszego spotkania, do takiej sceny, c'est dans cette
cette même vie de pirate, To dzieje się w tym samym życiu tego pirata, mais c'était avec une femme. Cette entité s'est fait passer pour une femme. ale to było z jakąś kobietą. Ten byt jakby pokazał się jako kobieta. Bien. Et il Alors, s'est donné à elle. entrons I oni dans się cette jakby scène zjednoczyli. où cette entité s'est fait passer pour une femme. Więc idźmy do tej sceny, kiedy ten byt pojawił się jako kobieta. C'est bon, j'y suis. Dobrze? Już jestem. Décris-moi cette scène maintenant. Opisz mi tę scenę teraz. On est dans un bordel Jesteśmy w burdelu et il est saoul. i on jest pijany. Et elle lui promet de l'amour et à ce moment-là, il a une faiblesse. I ona mu obiecuje miłość i w tym momencie to wychodzi z niego taka słabość. Cette femme a un Et il corps se sent- physique. Czy ta kobieta ma ciało fizyczne? Oui, en fait, c'est ce qu'il croit. Tak, a raczej on tak wierzy, tak myśli. Est-ce que cette femme a un corps C'est- physique ou pas? Czy ta kobieta ma ciało fizyczne, czy nie? Non, il est pris dans l'alcool et il est comme dans un semi-rêve. Nie, on jest po prostu w upojeniu alkoholowym i tak jakby w takim półśnie. Voilà, c'est Entrons ça. dans ce rêve, dans cet état altéré. Que voit le pirate? To wejdźmy do tego półsnu. Co widzi ten pirat? Il s'évade et rêve à une vie meilleure que la sienne. On śni o takim lepszym życiu niż jego własne. Quand s'approche cette femme? Kiedy przychodzi ta kobieta? À un moment où il ouvre son cœur et qu'il ressent le besoin d'amour. W momencie, kiedy on otwiera swoje serce i kiedy pokazuje potrzebę bycia kochanym. Que se passe-t-il alors quand il ouvre ce canal? Co się wtedy dzieje, kiedy on otwiera ten kanał? Cette femme lui promet tout ce qu'il a envie d'avoir. Ta kobieta obiecuje mu wszystko to, co on ma ochotę mieć. Que se passe-t-il ensuite? Co się dalej dzieje? Il se lie. No i on się wiąże z nią. De quelle façon s'établit la connexion? W jaki sposób nawiązuje się ta łączność? Par le cœur. Poprzez serce. Bien. Tu reconnais sous cette femme les traits de l'entité que nous avons vue précédemment? Czy w tej kobiecie widzisz cechy tego bytu, które widzieliśmy wcześniej? Oui. Tak. Bien. Maintenant tu sors Dobrze. complètement de cette To teraz wyjdź całkowicie z tej sceny. Ok. et tu reviens en 2017. I wróć do Okej. 2017 już. C'est bon. Comment est-ce que tu vois la connexion entre Eva et cette entité? Jak widzisz połączenie między Ewą i tym bytem? Elle est en train de prendre conscience de ce qui s'est passé. Ona jest właśnie w tym momencie w stanie nabierania świadomości tego, co się wydarzyło. Comment est-ce que tu vois la connexion entre cette entité et Eva? Regarde son I jak corps. widzisz połączenie między Ewą a tym bytem? Au niveau du cœur, Na poziomie serca. Est-ce qu'il y a quelque chose dans son cœur qui ne lui appartient pas? Czy jest coś w jej sercu, co nie należy do niej? non, je dirais que c'est la prise de conscience. La prise de conscience, il y a juste à couper ce canal. Nie, bo w momencie, kiedy nabrała świadomości, przerwała ten kanał. La vie de ce pirate est la vie précédente à celle d'Eva où il y a d'autres vies. qui les Czy séparent. życie tego pirata było tuż przed wcieleniem Ewy, czy jeszcze oddzielają inne wcielenia? Il y a d'autres vies avant. Były jeszcze inne wcielenia. Cette interférence a toujours été là depuis ce point d'origine dans cette vie de pirate? Czy ta ingerencja była zawsze z nią od tego momentu w życiu pirata? Oui. Tak. Quel type de problème cause cette interférence à Eva? Demande-le lui directement. Jaki rodzaj problemu wywołuje ta ingerencja w życiu Ewy? Zapytaj ją. Elle lui provoque un vide à l'intérieur d'elle. On wywołuje taką pustkę w środku w niej.
comme un vide qu'on essaye de combler et qu'on n'arrive pas à combler. Hein. Taką pustkę, którą staramy się wypełnić i nam się nie udaje. Ce qui lui provoque une angoisse. A to wywołuje u niej strach, lęk, niepokój. Bien. Demande à Eva s'il y a une cause ésotérique à ces douleurs dans la colonne vertébrale, le fait qu'elles se tiennent courbées. Zapytaj, czy jest jakaś przyczyna ezoteryczna tego, że boli ją kręgosłup i że się garbi. Je dirais que c'est lié à cette émotion et à cette peur. Powiedziałabym, że to jest związane z tą emocją i z tym strachem, À cette angoisse. tym niepokojem. Toutes les émotions n'ont pas quitté son corps lorsque son fils s'est déconnecté. Więc te wszystkie emocje nie opuściły jej ciała w momencie, kiedy odciął się jej syn. En fait, elle prend conscience de tout ça. Elle est dans la prise de conscience. Ona jest teraz w trakcie uświadamiania sobie tego wszystkiego. Maintenant, regarde Karine ce qui a touché Eva avant la session de Yash. Elle s'est sentie touchée, frôlée. To teraz zobacz, co dotknęło Ewę przed sesją Jasia. De quoi s'agit-il? O co chodzi? Co to jest? Qu'est-ce que tu vois exactement? Nie wiem. Co dokładnie widzisz? Qu'est-ce qui t'empêche de voir? Co nie pozwala ci zobaczyć? Avant la connexion, je la vois avec toujours prise ici au niveau du cœur. Au niveau du cœur, et il y a quelque chose qui l'entoure. A ja wcześniej jakby widziałam ją, że tutaj jakby coś było zaciśnięte i coś wychodziło stąd i ją otaczało. Bien. Demande à Eva s'il y a une cause ésotérique à ses problèmes de gencives. Zapytaj Ewę, czy jest przyczyna ezoteryczna jej problemów z dziąsłami. Non. Nie. C'est physique? To fizyczne? Oui. Tak. Pourquoi est-ce qu'elle n'arrive pas à prendre une décision, à s'affirmer? Dlaczego ona nie jest w stanie podejmować decyzji? Ça me renvoie à ce vide, cette prise ici au niveau du cœur. To mnie odsyła do tej pustki, która jest tutaj, tego, co zaciska się na poziomie serca. Bien. Eva nous a parlé également d'un rêve répétitif dans lequel elle se sent attrapée et qu'elle doit se sauver. Ewa opowiadała nam też o powtarzającym się śnie, gdzie ucieka przed czymś, co ją dogania. Est-ce que tu vois quelque chose? Widzisz coś? Je visualise toujours la scène entre cette bande, ce lien, son enfant et cette entité qui est là. Przychodzi mi ciągle scena tej ślizgawki, jego syna i tego połączenia z tym bytem. Comme si elle avait une perception d'un danger. Tak jakby ona przeczuwała jakieś niebezpieczeństwo. Mais ce qui est avec l'enfant a disparu désormais. No, ale to, co było z dzieckiem, już zniknęło. Oui. Tak. Bien. Avant de commencer ce travail, tu vas dire à Eva de regarder ce trauma causé par l'annonce de la maladie de son fils. To teraz poproś Ewę, żeby sprawdziła tę traumę, która wywołała nowina o chorobie jej syna. Oui. Tak? Bien. Est-ce qu'elle se sent prête aujourd'hui
pour se libérer de ce trauma? Czy ona jest gotowa dzisiaj na to, żeby się uwolnić od tej traumy? Ah oui, oui. O tak. Tout comme Yash l'a fait, tu dis à Eva d'ouvrir un portail dimensionnel. Tak jak zrobił to Jaś, poprosi, żeby również otworzyła portal. Ok. Dobrze? Quand elle se sentira prête, qu'elle recueille tout ce trauma dans ses corps énergétiques et qu'elle place ce trauma dans ce portail. Kiedy będzie gotowa, niech pozbiera całą tę traumę ze swojego ciała i niech ją włoży do tego portalu. Et tu me dis comment elle s'y prend. I powiedz mi, jak ona się za to bierze. Elle en fait une boule. Bien, Ona zrobiła kulę. continue. Dobrze. Kontynuuj. Je lui ai montré comment faire. Pokazałam jej, jak to zrobić. Et elle le jette. I ona to wyrzuca. Ce trauma a complètement quitté son corps? Czy ta trauma całkowicie opuściła jej ciało? Oui. Tak. Bien. Demande-lui maintenant de regarder son corps et de nous dire s'il y a encore de la peur dans son corps. To teraz powiedz jej jeszcze, żeby jeszcze raz sprawdziła swoje ciało i czy jest tam jeszcze strach. Non, c'est bon. Nie, już dobrze. Est-ce qu'il y a de la tristesse dans son corps? Czy w jej ciele jest smutek? Non, c'était tout comprimé au même endroit. Nie, to wszystko było jakby ściśnięte w jednym miejscu. Tout était dans ce trauma? Wszystko było w tej traumie. Oui, tout était là, tout était comprimé. Ça alimentait, ça l'alimentait. Wszystko było tutaj ściśnięte i to jakby się to żywiło. Est-ce qu'il y a de la culpabilité dans son corps? Czy jest poczucie winy w jej ciele? Non, elle a, encore une fois, tout était comprimé et elle a compris que tout était lié. Nie, wszystko, ona zrozumiała, że wszystko było ze sobą połączone i jakby ściśnięte w jedno. Est-ce qu'il y a encore un sentiment d'impuissance dans son corps? Czy jest jeszcze poczucie niemożności w jej ciele? Nie. Non. Bien. Dis-lui de fermer maintenant ce portail. To powiedz jej, żeby zamknęła ten portal. C'est fait. Już. Dis-lui de dire à cette entité d'approcher. Powiedz, żeby ten byt się teraz zbliżył. C'est fait. Już. Alors que ce trauma a disparu, qu'est-ce qui maintient encore la connexion entre Eva et cette entité? Regarde. Zobacz, co po tym, jak usunięta została ta trauma, trzyma ten byt przy Ewie, co ich łączy. Qu'est-ce que tu vois dans son corps? Est-ce qu'il y a quelque chose? Co widzisz w jej ciele? Czy tam coś jest? Je vois Eva, je vois l'entité qui est sur le dessus, qui est en dehors du champ, qui est juste en dehors, à la limite du champ énergétique de Eva. Ja widzę Ewę i ponad polem energetycznym Ewy widzę ten byt. Dis à Eva de dire à l'entité de retirer tout ce qui lui appartient dans son corps parce qu'elle n'en veut plus. Powiedz Ewie, że ma powiedzieć temu bytowi, że ma wyciągnąć wszystko z jej ciała, co nie należy do niej, bo ona już tego nie chce. C'est fait. Zrobione. Qu'a-t-il retiré? Co on wyciągnął? Au-dessus de son dos, mais au-dessus, à la limite de son corps énergétique, il y avait comme une ventouse. C'est une ventouse. Una ventosa, ¿sabes? Algo que te chupa la piel. Así. Na poziomie, nad jej plecami, nad tym granicznym z jej polem energetycznym była taka przystawka. Bien. Est-ce qu'il a retiré cette ventouse? Czy on ją usunął? Tak. Bien.
demande à Eva si elle a pris conscience de ce moment où elle a accepté cette interférence. Zapytaj Ewę, czy ma już świadomość, że to ona zaakceptowała te ingerencje. Ce moment où elle a donné Et- sa permission. Że w którymś momencie dała swoje przyzwolenie. Oui, elle a tout compris. Tout Tak, compris. ona absolutnie wszystko zrozumiała. Alors si elle a tout compris, qu'elle annule maintenant, qu'elle révoque cette permission. Więc jeśli ona to zrozumiała, to niech anuluje to przyzwolenie. C'est fait. Zrobione. Elle annule tous les pactes, tous les contrats et toutes les clauses passées avec tout ce qui existe en dehors d'elle-même. Niech ona anuluje wszelkie kontrakty, pakty, umowy ze wszystkim, co pochodzi spoza niej samej. Je la vois qui intègre tout et qui... oui, c'est bon. I widzę ją, jak integruje wszystko. Już jest wszystko dobrze. Qu'intègre-t-elle? Co ona integruje? Tout ce qui s'est passé, hein. Elle a tout compris. Hein. Bien. Ona wszystko zrozumiała, to co się wydarzyło. Qu'elle dise à cette entité de quitter définitivement et complètement sa sphère énergétique. Niech powie temu bytowi, że ma całkowicie, kompletnie opuścić jej sferę energetyczną. Elle n'est plus là déjà. Już nie ma tego bytu. L'entité a complètement disparu? Czy ten Oj. byt całkowicie zniknął? Tak. Maintenant, tu vas dire à Eva, avant d'équilibrer ses fréquences, de penser à sa mère et à sa relation avec sa mère. To teraz, zanim zrównoważy swoją energię, niech Ewa pomyśli o relacji ze swoją mamą. Quel type d'image te projette-t-elle? Jakie wizje ci przekazuje? Je vois rien. Nic nie widzę. Est-ce qu'il y a encore un lien toxique qui unit la mère et la fille? Czy jest jeszcze jakieś toksyczne połączenie więzi, które łączą mamę i córkę? Je les vois pas proches, mais je vois pas de lien toxique, mais je les vois pas unis. Hein. Nie widzę ich blisko siebie, nie widzę, żeby były jakoś połączone specjalnie ze sobą, ale też nie widzę nic toksycznego. Bien. Maintenant, tu dis à Eva d'élever ses fréquences. D'élever toutes ses fréquences. To teraz powiedz Ewie, żeby podniosła swoje częstotliwości. Elle s'exécute. Ona to wykonuje. Qu'elle trouve l'émotion qui lui convienne le mieux, celle qu'elle préfère. Niech znajdzie taką emocję, która najbardziej jej się podoba, jej ulubioną. Już. À quelle émotion vibre son corps? Na jakiej emocji teraz wibruje jej ciało? Je dirais que c'est la paix, la tranquillité, Powiedziałabym, że to spokój, wyciszenie. sentiment d'être en paix. Takie poczucie bycia spokojną. Où est Yash? Gdzie jest Jaś? Il est là, il attend. On jest tam, czeka na nią. Demande-lui s'il souhaite laisser un message à sa maman avant de partir. Zapytaj go, czy chce zostawić jakąś wiadomość dla swojej mamy. Qu'il l'aime de tout son cœur, qu'il n'oublie rien de tout ce qu'elle fait pour lui. Hein. Że kocha ją z całego serca i że pamięta absolutnie o wszystkim, co ona dla niego robi. Et que pour lui, c'est la plus belle maman du monde. I że ona jest dla niego najpiękniejszą mamą na świecie. Yash, qu'il peut entrer maintenant dans cet espace de création. To teraz Jaś może wejść do tej swojej kreacji. Ah, il a hâte. Tak, on się tam śpieszył. Qu'il ferme cette porte derrière Niech lui. zamknie za sobą portal. Bien. Już. Maintenant, tu vas dire à Eva, avec les toutes nouvelles conditions ésotériques qu'elle a prises dans cette session, de regarder son futur.
To teraz powiedz Ewie, żeby na tych nowych warunkach, które zdobyła podczas tej sesji, żeby zobaczyła swoją przyszłość. Oui. Mhm. Elle se voit, je la vois qui se promène, je la vois dans des ruelles, dans des tranquille, heureuse, bien, qui vit. Ja widzę ją, jak się przechadza jakimiś uliczkami, widzę ją bardzo spokojną, tak przeżywającą swoje życie. Est-ce qu'elle De arrive la à paix, prendre voilà. des décisions spokojnie. dans sa vie? Czy ona teraz potrafi podejmować decyzje w swoim życiu? Oui, elle choisit ce qu'elle veut et ce Tak, qu'elle ne veut pas. ona wybiera to, co chce i to, czego nie chce. Comment se sent-elle avec son fils maintenant? Jak ona się teraz czuje ze swoim synem? Est-ce qu'elle se sent impuissante? Czy ciągle czuje się bezradna? Non, je la vois avec lui, elle va partout avec lui. Nie, ja ją widzę z nim i ona wszędzie chodzi z nim. Je la vois fière de se promener avec son fils. I widzę, że jest bardzo dumna, bo się przechadza ze swoim synem. Est-ce qu'elle se soucie de ce que les autres pensent autour d'elle? Czy ona bardzo się przejmuje tym, co inni myślą? Non, au contraire, je la vois Nie. qui est fière de montrer comment elle va, comment elle est avec lui. Voilà, elle met en Nie, avant ça. wręcz przeciwnie. Ona jest bardzo dumna z tego, jak razem idą do przodu. Bien. Demande à Eva si ces conditions dans ce futur lui conviennent. To teraz zapytaj Ewę, czy te warunki na przyszłość jej odpowiadają. Oui. Tak. Oui. Demande-lui si elle veut laisser un message à sa partie physique qui nous écoute en ce moment même. To zapytaj jej, czy chciałaby zostawić sobie wiadomość tej części fizycznej, która nas słucha teraz. Oui. Tak. Elle dit regarde comme on est bien ensemble. Peu importe ce qui se passe, on est bien ensemble. Ona mówi, tak, zobacz, jak dobrze jest nam razem. Nie ma znaczenia, co się dzieje. Nam jest razem dobrze. Autre chose? Coś jeszcze? Non, elle montre vraiment elle a cette paix. Voilà, l'important c'est la paix qu'elle a et la tranquillité qu'elle a. Nie, tak naprawdę ona pokazuje i uważa, że to jest najważniejsze, ten spokój i wyciszenie, które ma w sobie. Demande à Eva si elle se sent prête pour clore cette session. Zapytaj Ewę, czy jest gotowa, żeby zamknąć tę sesję. Oui. Tak. Bien. Dobrze. Dis à Eva d'ouvrir son propre espace de création et de quitter cette ambiance hypnotique. Celle-là. Powiedz Ewie, żeby wytworzyła sobie własną przestrzeń i żeby opuściła tę. Oui. Już? Bien. Quand tu ne la verras plus, quand elle aura complètement disparu, tu me le dis. Kiedy już nie będziesz jej widzieć, kiedy zniknie, powiedz mi. Elle est partie. Odeszła. Bien. Maintenant, Karine, je vais compter de 1 à 3. Quand j'aurai dit 3, tu seras parfaitement déconnecté de tout et de tous. De retour dans le présent. 1. Tu sens maintenant, Karine, ton corps qui devient très léger. De plus en plus léger. Et tu te sens bien, détendu, tranquille. Cette sensation de légèreté parcourt tout ton corps. Et tu te sens merveilleusement bien. 2. Tout en prenant une profonde inspiration, tu peux maintenant élever tes fréquences. Élever tes fréquences à ton niveau idéal.
sens de mieux en mieux, de plus en plus forte et dynamique. Tu sens ton corps allongé. Tu reprends peu à peu tous tes esprits. Et à 3, tu peux ouvrir tes yeux. Karine, comment est-ce que tu te sens? Jak się Ça va. czujesz, Karin? Dobrze. Ça va. Ton état d'esprit? Twoje Bien, samopoczucie? Dobra. Physiquement? Fizycznie? Bien. Dobrze. Ok. Eva? Ewo, włączysz mikrofon? Jestem? Eva, Oui, est-ce que tu Elena? as senti quelque chose durant la session? Ewo, czy poczułaś coś podczas sesji? Na początku bardzo mocno mi biło serce. Au début, son cœur palpitait. Choć nigdy nie miałam problemów z sercem. Mais elle dit qu'elle n'avait jamais de problème avec son cœur. A później, kiedy podnosiłam częstotliwości, to miałam bardzo ciężkie nogi. I pod lewym kolanem czułam takie pulsowanie bardzo szybkie. Et après, au moment où elle a élevé ses fréquences, elle sentait une grande lourdeur dans ses pieds et la pulsation sous un genou. Bien. Et maintenant, tu sais déjà comment ça se passe. Il faut que tu te donnes du temps pour que soit métabolisé ce travail énergétique. No i Ewo, wiesz, że teraz musisz dać sobie czas na to, żeby przejść metabolizm tej energetycznej pracy. D'accord? Tak, tak. Donc, j'aimerais qu'elle nous laisse des nouvelles de Yash dans les prochaines semaines. Więc bylibyśmy wdzięczni, gdybyś nam powiedziała, co się dzieje z Jasiem w najbliższych tygodniach. Et d'elle également, forcément, Milena. No i oczywiście o sobie również. Tak. Już na spokojnie. Oui, mais avec du calme maintenant. Avec du calme, bien sûr. Demande à Eva si elle souhaite que soit publiée la session. No i Ewo, pytamy, czy chciałabyś opublikować sesję? No nie miałabym nic przeciwko temu, tylko jedno słowo tam takie brzydkie padło. Jak? A nie przejmuj się! No nie, ale zakryjcie, okej? Oui, elle veut publier, mais il y avait un mot, je pense qu'elle parle de ce bordel qu'on a vu. Donc, oui. Mais oui, bien sûr, elle veut publier, mais avec le visage plus. Pourquoi elle mentionnait ce Już nie mot będę. exactement? Aurore pyta, dlaczego się akurat przejęłaś tym słowem. Nie, po prostu tak to mocne ma brzmienie. Non, parce que ça sent, c'est très fort comme le mot. D'accord. Ok. Bien, donc Eva, reste un instant en ligne. Je coupe maintenant l'enregistrement de cette session. Ewo, zostań na chwilkę na linii, a my wyłączamy nagrywanie. Au revoir à toutes les trois et un bon week-end. Do widzenia i miłego Do weekendu. widzenia. Dziękuję bardzo. Merci.